Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ haꞈ leh leuˆ yuˬ kuiˬ yuˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ keˬ laˇ, yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve, bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˬ. K'oˆ maˇ biˇ, yaw maˇ biˇ, yaw maˇ gaˬ kuiˬ awˬ ceuˬ k'awꞈ awˬ lawn Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na baˬ na ma ve nyi ma hk'aw lo tawˇ yaw laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh laˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, chi teˇ ha pa awˬ hk'e leh, haꞈ ve ha pa tehꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Haꞈ ve ha pa k'oˆ ve a pa taw leh, hk'aw hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve law k'o hk'e, laꞈ shawˍ ehˉ teˇ hpaˍ vuiˬ piˇ ve le. Haꞈ daꞈ ve, haꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e te ve awˬ ceuˬ hpaˍ yaˇ-oˬ, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ hk'aw chehˇ htaˇ le, ponˬ laˬ htaˇ naˉ, mehˆ kaꞈ chaw shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ hk'e le teˇ pawˆ htaˇ, awˬ yanˇ chi hk'e le ve gaˬ leh awˬ ha pa chi hk'e le ve teˇ ha pa gaˬ laˇ k'awꞈ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu henˇ yaˇ, Liꞈ hpu henˇ yehˬ lo awˬ liˇ teh ve yoˬ. Yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ laꞈ shawˍ taˇ vuiˬ piˇ daꞈ, oˇ ve caˇ tuˬ taˇ vuiˬ caˍ daꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi hk'e le ve teˇ ha pa gaˬ laˇ k'o shaˍ laꞈ maˇ mawˬ le. Hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ tcuh hk'aw k'ai k'o, laꞈ shawˍ ehˉ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ ve, haꞈ ve mehˍ dawˇ cawˇ ve mehˍ k'oˆ ve, mawˬ tuˬ awˬ pon laꞈ shawˍ ehˉ chi chi yuˬ laˇ leh vuiˬ laˇ leh hk'awˇ piˇ daꞈ ve, shaˍ laꞈ maˇ mawˬ le. Mawˬ law k'o tuˉ hk'a caweh k'ai tuˬ naˉ k'oˆ gaˇ ve a. Chi ve teˇ ha pa awˬ hk'aw leh, haꞈ ve ha pa tehꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, haꞈ ve ha pa k'oˆ leh awˬ hk'aw leh teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ haꞈ ve ha pa gaˬ laˇ k'o, haꞈ ve haꞈ ve k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve. Chi ve htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ loꞈ e leh ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi nyi teˇ htaˇ, haꞈ ve k'oˆ law k'o te tawˆ la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, haꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'aw leh laꞈ shawˍ ehˉ laˇ maˇ heˆ kaꞈ, naꞈ uˉ te daꞈ ve laˇ maˇ heˆ kaꞈ, teˇ geh k'ai ve laˇ maˇ heˆ kaꞈ, teˇ geh awˬ ca caˇ ve laˇ maˇ heˆ kaꞈ, dawˇ cheˆ gehˇ cheˆ leh teˇ geh laꞈ k'awꞈ toˆ ve laˇ, heuˆ daꞈ ve laˇ, oˇ ve k'o haꞈ ve k'oˆ ve pa taw te tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma tu ve maˇ heˆ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma hk'aw geh jaˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'o, liꞈ hkawˇ g'a k'a laˇ kaꞈ, awˬ g'a g'a jaˇ le. G'uiˬsha haꞈ ve peuˇ, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ leh, mawˇ ve mawꞈ k'aw kaꞈ chi k'o chi k'o te k'a g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ gaˬ laˇ law k'o, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ laˬ ve k'oˆ laˇ ve gaˬ laˇ law k'o, tcuhˆ g'awˬ kaꞈ maˇ g'a le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, mawꞈ k'aw ngaˇ ceh kaꞈ na bawˬ jaˇ pehˇ-oˆ loˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ hk'e k'o hk'e leh, laiˉ pawˆ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi dawˇ nyi tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha hkawˇ hk'a na, G'uiˬsha hkawˇ na k'o aˬ htoꞈ ma te le le, G'uiˬsha hkawˇ na k'o aˬ htoꞈ ma g'a ve le, G'uiˬsha hkawˇ na k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Siˉmonˍ Peˍtruˆ maˇ heˆ kaꞈ ngaˇ ca paˍ htaꞈ ngaˇ ca g'a maˇ jaˇ tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ yawˇ geh lo chaw laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ yawˇ bon maˍ piˇ tuˬ awˬ pon beuˆ daꞈ cehˬ daꞈ huˉ a ve pa taw leh, huˉ maˇ sha maˍ maˇ sha. Siˉmonˍ Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e te ve le, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te le, Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'awꞈ loꞈ e leh iˉ kaˆ hk'aw ciˇ ciˇ k'ai tehꞈ k'oˆ leh, lawˬ piˇ ve pa taw, Siˉmonˍ Peˍtruˆ kaꞈ te piˇ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh awˬ bon g'a ve chaw chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ law k'o, cawˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha yehˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ ve, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le maˇ lawˬ mehˍ le. Siˉmonˍ Peˍtruˆ nawˬ ve geuꞈ kaꞈ peꞈ aꞈ, Siˉmonˍ Peˍtruˆ nawˬ ve chi ve kaꞈ peꞈ aꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ oˇ teˇ hkui yehˇ cawˇ ve Siˉmonˍ Peˍtruˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ loˍ ve chi haw loꞈ k'oˍ, chi pa taw leh Yeˍsuˆ haw loꞈ k'oˍ lawˬ ve htaꞈ Siˉmonˍ Peˍtruˆ chi yehˇ tcuh piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, chi hk'e le G'uiˬsha hkawˇ na ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ e tuˬ ve nawˬ ve kanˉ yuˬ k'ai k'oˆ ve, oˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ ve kanˉ awˬ le awˬ suhˉ sheˍ leh, A loˬ maˇ hpehꞈ, yaꞈ k'aw maˇ daꞈ leh, a loˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ ve awˬ hk'e leh kanˉ g'aꞈ paˍ hk'a dehꞈ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ la ve k'o, G'uiˬsha yehˇ gaˇ ve, G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a ve, ngaˬ hui piˇ maˇ g'a ve. Siˉmonˍ Peˍtruˆ hk'e le haw loꞈ k'oˍ piˇ maˇ g'a ve, haw loꞈ k'oˍ yehˇ tcuh maˇ g'a ve hk'e le, G'uiˬsha yuˬ k'ai yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ huˉ a leh bon maˍ tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh G'uiˬsha yehˇ gaˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui geh lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te le, veh tiˍ k'uˉ tiˍ leh maˇ piˇ. Shu geh ca ca heˆ sheˍ, maˇ g'a htuˉ tiˍ law k'o k'awꞈ la. Maˇ maˇ peꞈ la k'o le, chi hk'e maˇ peꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ htuˉ tiˍ law k'o k'awꞈ la mehˍ k'oˆ ve, a shu teˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la haˉ awˬ le. Maˇ piˇ laˇ gaˇ ve tehꞈ shiˍ-oˬ law. Hk'e k'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha geh lawˬ ve hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, uiˍ la mvuh la ve mawˬ gaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˉ chi hk'e te ve mawˬ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ hui a chi ve te a oˇ ve te a k'aw htaˇ gaˬ maˇ hpehꞈ sheˍ, G'uiˬsha maˇ te. Hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ la g'a tuˬ le, chi ve le. Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e leh bon huˉ maˍ, haw loꞈ k'oˍ iˉ kaˆ hk'aw ciˉ jiˆ k'ai piˇ teˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a hk'a te piˇ ve, shaˍ tiꞈ hk'a te mehˍ, haw loꞈ k'oˍ hpfuhˆ e laˇ mehˍ, shaˍ tiꞈ hk'a te mehˍ, ngaˬ ve haw loꞈ k'oˍ luˬ e laˇ mehˍ, shaˍ tiꞈ hk'a te mehˍ, haw loꞈ k'oˍ chi awˬ suhˉ vuiˬ a mehˍ, shaˍ tiꞈ hk'a te haw loꞈ k'oˍ chi ngaˬ yehˇ chehˇ ve mehˍ k'oˆ leh, Peˍtruˆ chi chi hk'e maˇ k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui piˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te-oˬ kaꞈ, k'awꞈ ca g'aꞈ nyi leh hk'aˬ hk'e k'ai naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai naˍ le, a lo leh awˬ pon mehˆ hk'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o mvuhˇ cuˬ peꞈ kaꞈ tcuh tcuh suh k'ai ve le, hk'aw k'oˆ ve chi hk'e ve mawˇ hk'e k'oˆ maˇ po htoˇ, yehˇ a k'awꞈ yehˇ a kaꞈ nyi ma maˇ sha sha hpehꞈ la ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ na ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Siˉmonˍ Peˍtruˆ geh lo Yeˍsuˆ laˬ leh haw loꞈ k'oˍ lawˬ leh teˇ hkui ciˉ jiˆ loꞈ a k'oˆ piˇ htaˇ, Peˍtruˆ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ lo chehˇ leh ha lehˬ ha k'a bon hkawˇ g'a maˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ kanˉ htaꞈ G'uiˬsha g'a te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ ha lehˬ ha k'a te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh caˉ leh Peˍtruˆ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Siˉmonˍ Peˍtruˆ k'oˆ ve, Nawˬ haw loꞈ k'oˍ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo htuꞈ loꞈ e leh, geuꞈ hpehˇ kuiˬ aˉ ngaˇ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve. Peˍtruˆ chi awˬ hk'aw leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ shiˍ ve chi hk'aˬ hk'e shiˍ le. Ngaˬ ngaˬ htaiˇ ve k'oˆ lo k'o, พระอาจารย์ le, saˍ laꞈ-oˬ, maˇ heˆ kaꞈ jawˇmawˇ-oˬ le, laˇ oˬ ve hk'aw k'o jawˇmawˇ k'oˆ la, Liꞈ hpu hk'aw htaiˇ ve k'o hk'a leh กษัตริย์ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ maˇ laˇ oˬ ve hk'aw k'o jawˇmawˇ k'oˆ la, yawˇ yaꞈ hkawˇ yaw ve hehˉ. Saˍ laꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ lo k'o, Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'aw leh, saˍ laꞈ Yeˍsuˆ chi awˬ maˍ iˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'e le ceh, yawˇ awˬ pon na g'a ve k'o, yawˇ awˬ pon shiˍ ve k'o, chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw le. Ngaˬ hui aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ ngaˬ ca-oˬ, ca kaꞈ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Siˉmonˍ Peˍtruˆ chi yawˇ hk'aˬ hk'e te na g'a ve le. Yeˍsuˆ lehˬ saˍ laꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ taw hk'a gaˬ k'oˆ chiˆ te chiˆ tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh hpehꞈ k'ai haˍ sheˍ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve saˍ laꞈ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'a biˇ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te sheˍ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui shiˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ceh shiˍ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ jaw. Hkriꞈ yaˇ te a ve k'oˆ ve chaw, oˇ htaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ taˍ te tawˆ la leh yaꞈ nyi co a Hkriꞈ yaˇ te bon yehˬ k'ai bon lawˬ aˉ k'o hk'e ceh yoˬ. Teˇ shiˉ teˇ shiˉ k'ai k'o ca mui jo a ve zuhꞈ meuˇ ca mui gui jo geuꞈ gui a ve ceh tiˉ teꞈ chiˉ a hpehꞈ le. Hkriꞈ yaˇ te pa taw shu k'oˆ la ve htaꞈ hkiˉ leh bon yehˬ hk'aw ca mui keu a piˇ ve ceh, Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve chi Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ te laˇ ve, nyi ma ve awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˉ anˇ tuˬ kanˇ paˆ tawˆ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ k'o, Peˍtruˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui aˉ meh aˉ teˇ haˉ ngaˇ ca ve, ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Hk'a dehꞈ dehꞈ hteˇ k'oˆ gaˇ ve law k'o, Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Ngaˬ awˬ ngaˇ ca paˍ, ngaˬ hui teˇ moˍ ngaˇ ca paˍ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi htaꞈ ngaˇ ca paˍ. Aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ ngaˬ hui ngaˇ ca kaꞈ ngaˇ maˇ g'a ve. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hk'e leh ngaˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ ca jaw ve a. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui a mawˇ hk'e naˉ kuiˬ lo leh ngaˇ hpehꞈ ca k'oˆ leh ngaˬ hui te zuhˇ ve aˬ miˍ haˉ kaꞈ ngaˬ hui te peuˬ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ mawˬ ve vaˬ tehꞈ, Peˍtruˆ chi Yeˍsuˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ gaˇ ve ma hk'a dehꞈ dehꞈ hteˇ k'oˆ law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Hk'e kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ chi hk'e k'oˆ ve pa taw, nawˬ naˉ kuiˬ haw loꞈ k'oˍ jiˇ loꞈ e leh geuꞈ hpehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ Peˍtruˆ chi chi hk'e k'oˆ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi nyi, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ tawˆ la leh te ve maˇ heˆ. Ngaˬ ha lehˬ leh ca te k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ nyi ma maˇ sha, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ maˇ te gaˇ kaꞈ, Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ te ve mehˬ. Hk'e maˇ heˆ law hk'e k'o, aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ ngaˬ ngaˇ ca-oˬ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a mehˬ tehꞈ Peˍtruˆ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve k'o ma Yeˍsuˆ htaꞈ le. Chi pa taw leh, nawˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ k'oˆ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ haw loꞈ k'oˍ htuꞈ k'oꞈ-e leh nawˬ k'oˆ ve hk'e le mvuhˇ naˉ kuiˬ jiˇ loꞈ-e leh geuꞈ hpehˇ keu tuˬ yoˬ. Geuꞈ hpehˇ keu teˇ htaˇ hk'aw hk'e hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Peˍtruˆ yawˇ na yuˬ leh te ve teˇ htaˇ, geuꞈ hk'aw ngaˇ hk'a biˇ geh leh aˬ laˬ hk'e geuꞈ kaꞈ zuhꞈ ngaw ngaw k'ai ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, Peˍtruˆ ve nyi ma, Peˍtruˆ ve awˬ to htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ca k'oˆ ve law k'o, oˇ ve teˇ haˉ nawˬ ngaˇ ca leh maˇ g'a leh yaꞈ nyi nawˬ mvuhˇ awˬ g'uiˬ pun hk'aw k'awꞈ loꞈ leh geuꞈ hpehˇ keu ngaˇ g'a tuˬ k'oˆ laˇ law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ tuˬ le. Ngeh ngeh nawˬ hui htaꞈ maˍ daꞈ tawˇ ca yaw daꞈ hk'e g'a lo, nawˬ g'uˇ ve la laˇ k'o, aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ te kaꞈ maˇ g'a ve teˇ hk'e k'awꞈ te keu g'uˇ ve, maˇ g'a lo hk'aˬ hk'e te tuˬ ve jaˇ tuˬ mehˬ nawˬ chi hk'e k'oˆ tuˬ ve k'oˆ ma awˬ tehˬ tehˬ k'o le. Peˍtruˆ chi hk'e k'oˆ tuˬ ve k'oˆ ma awˬ tehˬ tehˬ k'o, htaꞈ maˍ daꞈ chaw awˬ chawˇ chaw awˬ chawˇ k'o k'oˆ naˉ, chi hk'e k'oˆ laˇ ve. Ngeh ngeh k'oˆ law k'o, Peˍtruˆ ve nyi ma awˬ hk'aw teˇ haˉ haˉ te kaꞈ maˇ g'a ve aˬ, teˇ haˉ te kaꞈ maˇ mawˬ ve aˬ, chi pa taw leh k'awꞈ g'a tuˬ ve chi maˇ dawˇ law k'o, hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ pa taw leh, Peˍtruˆ yawˇ na yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le yawˇ hk'a dehꞈ te ve htaꞈ pa taw leh, ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le. Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te k'oˆ laˇ ve le. Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ kaˬ lo k'ai k'oˆ laˇ ve le. Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ chehˇ ve le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ kaoˬ laˇ. Peˍtruˆ yawˇ Yeˍsuˆ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve pa taw, ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve, ngaˇ g'a maˇ jaˇ laˇ ve pa taw leh, awˬ chawˇ kaꞈ kuˬ piˇ leh haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh aˬ laˬ hk'e kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ shehˍ te ve k'oˆ ve le, ngaˇ hk'a biˇ g'a ve. Tuˬ leh Peˍtruˆ chi awˬ htaꞈ tawˆ la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ-oˬ, Jawˇmawˇ, nawˬ ngaˬ paˇ awˬ vuiˇ chaweh k'ai, ngaˬ awˬ hk'e leh venˇbaˆ yaˇ tehꞈ Peˍtruˆ chi Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ. Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Peˍtruˆ na yuˬ leh maˇ ponˬ leuˉ leh te ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ Peˍtruˆ mawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, Peˍtruˆ chi yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ nyi mawˬ la ve chaw, ngaˬ awˬ venˇbaˆ yaˇ lawˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw law tehꞈ yawˇ awˬ to yawˇ nyi mawˬ laˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ nyi mawˬ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ maˇ te biˇ g'a ve, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui leuˇ ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le. Laꞈ naw juˇ a leh shu htaꞈ tiˉ ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ. Laꞈ naw juˇ a leh shu htaꞈ tiˉ ngaˬ hui deˇ. Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh te ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ ngaˇ chi ma ma g'a laˇ ve htaꞈ anˇ tuˬ ve chi htaꞈ mawˬ a pa taw leh, oˬ, ngaˬ awˬ hk'e leh venˇbaˆ yaˇ lawˬ, ngaˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu law, ngaˬ haꞈ vuiˇ chaweh k'ai-o tehꞈ k'oˆ leh, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Peˍtruˆ na yuˬ leh te ve htaꞈ pa taw leh maˇ g'awˬ hk'aˆ chehˇ. Yaꞈ piˇ sheˍ, yaꞈ nyi aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ ngaˬ hui ca maˇ g'a pa taw, yaꞈ nyi maˇ hpehˇ keu sheˍ. Yeˍsuˆ nawˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, shu a ca hpehˇ keu la k'oˆ lo k'o kaꞈ, Peˍtruˆ ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a taˍ. Teˇ haˉ ma ma ca-oˬ maˇ mawˬ kaꞈ, nawˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh hpehˇ keu a k'oˆ pa taw, hpehˇ keu ve htaꞈ pa taw leh, anˇ tuˬ ve ngaˇ chi ma ma Peˍtruˆ laꞈ tcuh laˬ g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e te laˇ ve pa taw Peˍtruˆ yawˇ awˬ to yawˇ nyi mawˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh chehˇ laˇ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ chehˇ laˇ, ngaˬ hui meh daꞈ kehˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve laˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ tuˬ loˍ ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, Eˇliˇyaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, oˇ bon yehˬ lonˉ k'aw jaw lonˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Oˇ, ngaˬ lehˬ puiˉ g'a suh tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ, ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Eˇliˇyaꞈ chi, Iˉsaˍyaˆ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to yawˇ yaꞈ kuiˬ ve baˆ htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'aˇ chehˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ mawˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ mawˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ mawˬ laˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ mawˬ la ve. Maˇ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ keunˍ ve, G'uiˬsha mehˆ k'o te maˇ g'a ve chaw g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to hpehꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to daꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to cheuˬ ve dawˇ leh, a shu yawˇ awˬ to tiˉ g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ chehˇ ve law k'o, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hpuˇ laˬ mawˬ laˬ jaw ve ประสบการณ์ cawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Peˍtruˆ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e le, yawˇ hui ca chehˇ ve ngaˇ chi ma ma yawˇ hui te maˇ g'a ve, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw te g'a ve yawˇ hui g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ to htaꞈ yawˇ nyi mawˬ la ve, yawˇ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw law, yawˇ lehˬ maˇ biˇ ve chaw law tehꞈ Peˍtruˆ chi yawˇ nyi mawˬ la ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ, Taˇ kawˆ. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, nawˬ lehˬ chaw caˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. chaw ca paˍ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo yawˇ hui tawˆ la leh, yawˇ hui ve mawˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve mehˍ le, laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ, laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve mehˍ le, baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve k'o, เขาก็สละสิ่งสารพัดทิ้ง k'o, baˬ ve le k'o, ทิ้ง k'oˆ ve pa taw leh, htaiˇ hkawˇ chi baˬ ve k'oˆ ve chi, teh-a ve k'oˆ ve maˇ shuˍ le, faꞈ-a ve k'oˆ ve maˇ shuˍ mehˍ laˇ. Teˇ hkui teˇ yanˇ teh-a ve maˇ k'oˆ, baˬ ve k'oˆ ve, baˬ ve pa taw leh, maˇ k'awꞈ g'awˇ-o ve k'oˆ ve gaˇ ve naˉ, maˇ k'awꞈ yuˬ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi-o ve baˬ-o ve k'oˆ la ve teˇ ceuˬ la k'o, aˉ hk'aw mui leh, haw loꞈ k'oꞈ shiˉ leh jaˇ k'oˆ ma, teˇ k'oˆ chehˇ sheˍ la k'oˆ ve baˬ ve maˇ heˆ le. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ mawˬ laˇ ve pa taw, Peˍtruˆ chi yawˇ awˬ to yawˇ nyi mawˬ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ ve yawˇ g'a k'awꞈ kaˇ la ve teˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve le. Yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ hui ve a loˍ, yawˇ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ te chehˇ ve kanˉ baˬ chehˇ kuiˬ baˬ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai k'oˆ ve lehˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a cuˇ caweh k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi gaˇ ve le. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ shehˆ ehˉ 10 awˬ hk'aw ca nyi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ ve mawˇ 10 pun teˇ pun ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve. Nawˬ hui chi hk'e te hk'awꞈ laˇ ve law k'o, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ ngaˬ hui te laˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha nawˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ hk'awꞈ k'o teˇ yoˬ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yehˇ cawˇ sheˍ leh maˇ hk'awꞈ laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ k'oˆ ve. Nawˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ te ve law. G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ mawˇ hk'awꞈ-a, maˇ heˆ dawˇ k'o lawˇ-a nyi nawˬ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ na ve pa taw leh, nawˬ hk'aˬ hk'e ma coˇ caˇ kaꞈ coˇ caˇ loˬ. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, a hk'e le hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ, 10 pun teˇ pun G'uiˬsha hk'a dehꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ lawˬ chehˇ ve. Nawˬ hui ve mawˇ ngaˬ taˇ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ ve mawˇ ngaˬ hk'awꞈ, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ hk'awꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a chehˇ-aw laˇ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ k'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ luˬ ve sheˆ ve, g'aˇ hteꞈ yawˆ k'ai chehˇ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ g'aˇ hteꞈ yaꞈ te yaꞈ chehˇ ve, bon liˇ shiˉ hk'aˆ g'aˇ hteꞈ te yaꞈ chehˇ ve, chi hk'e le ve kaꞈ nawˬ ngaˬ maˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ pawˆ loꞈ e-a leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ shu te yaꞈ ve hk'e le nawˬ kaꞈ k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ te yaꞈ chehˇ la k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve le. Shu te ve hk'e le maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te tuˬ awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ. Shu te chehˇ ve maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ te ve chi htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon te tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui chi hk'e ve maˇ te ve pa taw leh, Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ te pa taw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve maˇ mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui veuˇ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ponˬ leuˉ ve. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 1 te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai teˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Nawˬ tuˉ tanˇ tuˬ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha geh tuˉ tanˇ leh bon lawˬ-a te kaꞈ nawˬ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ viˉ nyi cawˬ law k'o teh-a sheˍ. K'awꞈ e leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ca k'awꞈ te-a leh tuˉ tanˇ laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Hkui tcuhˉ tehꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve nyi ma hk'aw k'o teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ maˇ hpehˇ sheˍ. Maˇ beuꞈ-oˬ. Ngaˬ maˇ beuꞈ-oˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ ve k'o, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ ponˬ laˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ. Hk'e te laˇ ve, hk'e te laˇ ve k'oˆ chehˇ ve lo, laˇ venˇbaˆ hpehˇ-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ tuˉ tanˇ tuˬ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh bon lawˬ-a te htaˇ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te sheˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. A ma pa taw leh chi hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'oˆ lo tawˆ la ve k'oˆ ve chi, haˍ le. Hkriꞈ yaˇ ca te la k'oˆ la haiˬ k'ai ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e tuˇ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ maˇ te sheˍ htaˇ k'o hk'e leh laˇ hoꞈ hk'aˆ cuˇ ve teˇ hk'aˆ kaꞈ teˇ moˍ-e tiˉ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ te laˇ leh nyi nyi bon yehˬ awˬ na kaꞈ teˇ yehˬ hawˉ kaꞈ teˇ yehˬ k'awꞈ tawˆ la laˇ ve, hoˉ, ngaˬ hui geh taˇ ca yuˬ keu la, ngaˬ hui kaꞈ maˇ hpaˆ daꞈ gaˇ mehˍ k'oˆ ve le leh meuˇ. A ma pa taw leh le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ tawˆ la tuˬ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ mehꞈ hpawˇ k'awꞈ te luˬ chehˇ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Maꞈhtehˍ 5 maˬ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo, nyi ma taˇ zuhˆ, อย่าโกรธ le, Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ taˇ beuꞈ, nyi ma taˇ zuhˆ, chaw g'uˇ chaw k'aˍ taˇ k'oˆ k'oˆ ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve mehˍ le. Chi hk'e k'oˆ law k'o, peuˇ suh kuiˬ hk'a gaˬ gaˬ k'ai tuˬ ve suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve k'oˆ ve chaw ve teˇ g'aˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ tawˇ chi hk'e yaw laˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha paˇ lo chehˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Ngaˬ hui nyi ma maˇ sha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nyi ma taˇ zuhˆ mehˍ k'oˆ laˇ ve htaꞈ kaˇ jaw laˇ. Nyi ma zuhˆ-aw laˇ. Nyi ma taˇ zuhˆ mehˍ k'oˆ laˇ kaꞈ, a lo G'uiˬsha te baˇ g'a k'oˆ ma, awˬ yanˇ ciˉ yehˇ shaˍ teˇ shiˉ shiˉ tcuhˉ zuhˆ a shaˍ, ciˉ beuꞈ a shaˍ. A lo te laˇ ve hehnˇ jaˇ leh te laˇ ve nyi ma maˇ sha leh k'oˆ leh awˬ chi hk'e k'ai chehˇ sheˍ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ chehˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 6 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ gawˬ leh kuiˬ awˬ ti awˬ lo jiˆ loꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ k'oˆ ve shaˍ leuˉ leh, Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve k'oˆ ve chi haˍ jaˇ mehˍ le. Ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Bon lawˬ kuiˬ teˇ ti awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, chi teˇ pawˆ maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ a laˇ k'o, k'awꞈ yonˍ k'aˉ yonˍ k'ai ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ mehˆ faˆ nyi maˇ hpehꞈ-oˬ, meuˇ hk'aw meuˇ paˍ leuˆ la ve aꞈ hkiˉ k'awꞈ leuˆ piˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ tuˬ ngaˬ leuˆ la hehˉ dawˇ a ve k'oˆ hk'e k'awꞈ leuˆ laˇ sheˍ lawˬ k'oˆ leh hk'e k'ai ve le. Teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bon ciˉ lawˬ laˇ mehˍ k'o, a ciˉ taˇ te laˇ sheˍ ngaˬ le. Bon lawˬ ve ciˉ taˇ te laˇ sheˍ, oˇ teˇ g'aˇ piˇ-a, mvuhˇ teˇ g'aˇ piˇ-a. G'uiˬsha haˍ k'oˆ leh tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve chi kaꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ leh taˇ te a sheˍ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon maˇ lawˬ ve law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a nuˇ ve pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ te la ve tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ, Maꞈhtehˍ 6 maˬ ehˉ 25 te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ, htaiˇ hkawˇ k'o อย่ากระวนกระวาย le, nyi ma taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ, shawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve k'o, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ laˇ kaꞈ dawˇ haˍ paˍ chaw dawˇ haˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ ve chi Yeˍsuˆ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve pa taw nawˬ maˇ dawˇ haˍ le. Yeˍsuˆ hk'e k'o nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ yoˬ mehˍ, hk'aˬ hk'e kaꞈ nawˬ te laˇ loˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ leh te ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Peˍtruˆ hk'e le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, yaꞈ nyi Peˍtruˆ hk'e le G'uiˬsha ve kanˇ paˆ mawˬ gaˇ ve, yaꞈ nyi Peˍtruˆ hk'e le nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a gaˇ hpehꞈ gaˇ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma yaw laˇ ve, ngaˬ k'oˆ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, nawˬ Liꞈ hpu g'aw htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ G'uiˬsha geh chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve hk'aˇ suh hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ kaꞈ, nawˬ nyi a nyi leh nawˬ te jaw ve chi hk'e maˇ hpehꞈ tehꞈ nawˬ shiˍ kaꞈ nawˬ te ve law k'o, yaꞈ nyi Peˍtruˆ hk'e le nawˬ mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi Peˍtruˆ hk'e le nawˬ shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi Peˍtruˆ hk'e le nawˬ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh ngaˬ hui a yeˇ maˇ te ve law k'o, teˇ shiˉ bon ca lawˬ laˇ kaꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve, teˇ hk'awꞈ bon lawˬ kaꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve, nyiˇ hk'awꞈ bon lawˬ kaꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve, ngaˇ hk'awꞈ bon lawˬ kaꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh te maˇ dawˇ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, chaw yaw laˇ ve hk'e le, awˬ hkawˇ kaˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ pawˍ laˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh laˬ maˇ laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ tuˬ ve awˬ neˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'e le te puiˉ leh k'oˆ ve pa taw leh le. G'uiˬsha geh laˬ maˇ laˬ ve nawˬ kaˇ ve tawˇ hkawˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ laˇ. Nawˬ htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ shiˍ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ laˇ tehꞈ nawˬ shiˍ gaˇ law k'o, chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve chi miˬguiˬ taˍ hpaˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hk'aˆ daꞈ. Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hk'aꞈ yehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ ve chi Liꞈ hpu htaꞈ hk'aꞈ yehˇ laˇ law k'o, G'uiˬsha geh laˬ mehˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw g'aꞈ k'o. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ peu daꞈ leh Liꞈ hpu hk'aˇ suh hawˍ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yaw laˇ leh nawˬ htaꞈ te tcuh gaˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve, kanˇ paˆ hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi maw maw gaˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a mawˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ a htoꞈ ma g'a mawˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Leh ngaˬ hui nyi ma paˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve, nawˬ ve kanˇ paˆ hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve, nawˬ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ naˍ paw nawˬ hpaw laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ la tuˬ nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha teˇ hpaˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e le, g'aꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hawˆ tsuhꞈ hpeh tiˍ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, te maˇ g'a. Nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha hawˆ tsuhꞈ hpeh tiˍ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ k'awꞈ hpehˇ laˇ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ leh te gaˇ ve nyi ma cawˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ k'aw ca maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ, yawˇ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chi htaꞈ maˇ dawˇ haˍ maˇ dawˇ hkiˉ leh nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi mawˬ leh nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ha lehˬ la g'a, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha teˇ hpaˍ hpaˍ, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ tehꞈ shiˍ taˍ leh te gaˇ htawˇ, awˬ to chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ ve a naˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, gu na-e piˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh chehˇ g'awˬ yeˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.